warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah alladzi amarana bin nikah wa nahana anil fahisyati was sifah. Wa sallallahu wa sallam ala miftahi daril falah, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alladzina salaku sabilan najah. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan katsiran wa nisaa. Wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham. Innallaha kana 'alaikum raqiba. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ittaqullaha fin nisa, fa innakum akhadtumuhunna bi amanatillah, wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Amma ba'du, hadratal mukarramin, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghin, samadhâjâna para kiyaè, para alim ulama, tokoh masyarakat, tokoh agama, para muallimil Qur'an, para hajji, para seppo, para anom, samadhâjâna tokoh masyarakat, tokoh agama sè hadir, sè saporana bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut asmaèpon ajunan sèttong per sèttonga. Ananging ta' ngorangin rasa hormat tor jhughân ta'zim bhâdhân kaulâ dâ' ka beliau. Samadhâjâna para ajunan, para tamu undangan, bhâlâ tarètan, bhâlâ tatangghâ. Sohibul Hajah, Bapak Hanif, sakeluarga beserta keluarga bisan, mempelai berdua, Ananda Daniel Rahmatullah sareng rajina Umi Hanifah yang sangat berbahagia. Alhamdulillah, langkong dhimèn bhâdhân kaulâ ajunan wajib asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna è pagi arè samangkèn bhâdhân kaulâ ajunan kaparèngan nè'mat sè agung, kaparèngan nè'mat sè molja, nè'mat bisa hadir è dâlem majelis sè molja, èparèngè nè'mat sehat, bân mandhâr terrosa èpasehat, èparèngè barokah omor, lanjhâng omor, bârâs salamet tekka hajhât dhunnya akhèrat. Èparèngè nè'mat sempat hadir memenuhi undanganèpon Bapak Hanif sakeluarga dalam rangka niat nyalamettèn potra-potrèna Ananda Daniel Rahmatullah sareng rajina Umi Hanifah, kalabân arepan bân teriring kalabân du'a, mandhâr moghâ mempelai berdua è dâlem mangarungi bahtera rumah tanggana abhâreng bân asareng kalabân ridhona Allah, saèngghâna èdhâddhiyâghin pasangan lakè binè jhâjhudhuwân sè bahagia, sakinah, mawaddah, warahmah, mutmainnah, mu'asomah, barokah, èparèngè lanjhâng omorra, barokah rejekkèna, manabi ngaghungè katoronan, mandhâr moghâ ghâris tadâ' toronna èdhâddhiyâghi na' poto sè solihin, na' poto sè solehat. Amin, Allahumma amin. Para tarètan, para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, pasèra orèng, dhâbuna Kanjeng Nabi, sè mokka' kaangghuy abâ'na, membuka lembaran-lembaran baru dalam kehidupan, lembaran-lembaran baru di dalam kehidupan berumah tangga, èbukka' kalabân niat yang baik, kalabân niat sè èsto, niat karna Allah Subhanahu wa Ta'ala, niat ngalaksana'aghina parèntana Allah, niat ngalaksana'aghina sunnah lalampan-lalampanna Ghustè Kanjeng Nabi. Jika dibuka kalabân niat sè mapan, niat sè bhâghus, niat sè èsto, fatahallahu lahu sab'ina baban min abwabit taufiq. Maka Pangèran bhâkal mokka' 70 gerbang pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Yang diharapkan para tarètan, para rabu ka'dinto, ngaollè ridhona Allah, ngaollè ridhona Rasulullah. Langkong-langkong para tarètan, para rabu, ngaollè ridho dâri kedua orèng seppo. Karna sè èarep bân sè tè'-dântè' bhâdhân kaulâ ajunan, èngghi ka'dinto para tarètan sobung laèn, kacuali sabâb barokah du'ana orèng seppo duwâ'. Dhâddhi, mon pon ollè sabâb du'a barokana orèng seppo duwâ' nèka para tarètan, para rabu. Ollè du'ana orèng seppo. Maka kehidupan è dâlem rumah tangga ka'dinto, para tarètan, para rabu, akan diberikan kemudahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bhâkal èparèngè kaghâmpangan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna sè bhâkal èadhebbhi Ananda Daniel Rahmatullah sareng rajina ka'dinto, para tarètan, para rabu, Ummi Hanifah, bânnè ghun pèra' hal-hal sè man-nyaman malolo. Bânnè hal-hal sè èsaè malolo, nèka para tarètan, para rabu. Sèttong sa'at, sèttong bâkto, para tarètan. Daniel sareng rajina Hanif nèka para tarètan, para rabu. Bhâkal ngarassa'aghina para tarètan ujian-ujian è dâlem rumah tangga. Ka'dinto para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi yang tidak bisa kita tolak dalam kehidupan rumah tangga. Orèng nèka kadhâng senneng, Pak. Orèng nèka para tarètan kadhâng bhunga. Tapè abâ' kodhu sadar, para tarètan, para rabu. Di balik kebahagiaan bân kabhungaan sè èparèng oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, juga ada ujian yang akan dihadapi. Mèlana è bâktona èpakabin, è bâktona èpanikah, lebbi-lebbi è nalèkana èsalameddhi mangkèn, èrèkkèsaghi, kan èngghi? Èrèkkèsaghi, èdu'aaghi nèka para tarètan, mabâdâ acara salameddhân, tojjhuwânna para tarètan, malè hubungan keduanya nèka èparèngè salamet, Pak. Nèka para rabu. Malè hubungan keduanya ka'dinto para tarètan, para rabu, èparèngè salamet, èparèngè tekka hajhât. Sehingga ngatorè para kiyaè. Bahkan Pak Hanif nèka ghi' andi' acara napa nyamana? Ghi' bâdâ acara salameddhân, resepsi pernikahan, kolemman, kan èngghi? Ghi' malem. Lanjut lagghu' malem nèka para tarètan acara sholawat. Dhâddhi sè èpènta Nèka para rabu sarengngan Pa' Hanif nèka sobung laèr. Pojhi sè saè, du'a yang terbaik untuk kedua pasangan nèka, para tarètan. Mandhâr moghâ di saat menghadapi kehidupan rumah tangga nèka, para rabu, mandhâr moghâ èparèngana sekken. Amin, Allahumma amin, ya rabbal. Yâ, mon enga' mangkèn, Daniel nèka para tarètan sarengngan Hanif nèka jhâ' tanya'aghi, Pak. Ghi' man-nyamana malolo, ghi'. Kan ghi', Cong? Ghi'. Ghi' man-nyamana malolo, ghi' èsaèna malolo. Ollè pakabin ghun ollè sanapa arè, sanapa bulân? Para' sataon. Oh, para' sataon. Nèka para tarètan, para ghi' dalam fase 1 tahun dalam kehidupan rumah tangga nèka ghi' bânnya'an senneng. Ghi' bânnya'an sennengnga. Tapè nalèkana maso' taon kedua, taon ketiga di dalam pernikahan, pon onèng karakter kapribadianna sè binè', bân onèng karakter tabi'atta sè lakè' nèka para tarètan, buru aromasa è bâkto ghânèka. Mèlana salah satu sunnah yang diajarkan oleh Nabi Muhammad, otamana para tarètan è bâktona lastarèn akdun nikah. È bâktona lastarè pakabin, èakad sarengngan orèng seppona. Sapa yang ngakad sampèyan? Langsung. Berarti wakil, berarti. Jadi, sangat dianjurkan para tarètan, para rabu kaangghuy adu'a sebagaimana doa yang diajarkan oleh Nabi Muhammad. Beliau adhâbu, "Idza afada ahadukum imra'atan," dhâbuna Kanjeng Nabi, "au dabbatan au khadiman, falya'khudz bi nasiyatiha, wal yaqul, Allahumma inni as'aluka min khairiha wa khairi ma jabaltaha alaih, wa na'udzubika min syarriha wa syarri ma jabaltaha alaih." Nèka etika è dâlem pernikahan nga' nèka, Pak. Nèka para rabu bâdâ sè makabin, bellina. Èngghi. Bâdâ sè makabin, bellina, nèka para tarètan, para rabu. Mon ghi' bâdâ orèng seppona, kawâjibhânna orèng seppo lakè'è. Mon orèng seppo lakè'è la tadâ' omor, sobung omor, nèka para tarètan, para rabu, kawâjibhânna tan-tarètanna. Manabi bâdâ tarètanna Hanif nèka sè lakè', ghânèka sè wajib makabin. Nèka para rabu. Manabi sobung ta' andi' tarètan lakè', ompamana, ompamana, conto nèka, nèka para rabu. Maka sè makabin nèka majhâdhi' dâri orèng seppo lakè'è. Nèka para tarètan, para rabu. Buru mon pon sobung sakalè, Pak, ta' nemmo belli dâri kaluwarga, ngangka' wali hakim. Nèka para tarètan, para rabu. Ngangka' wali hakim. Karena sobung walina ampon. Nèka para rabu. Mengangkat seorang hakim untuk dijadikan wali nikah kaangghuy orèng binè' ghânèka. Begitu sakralnya pernikahan. Nèka para tarètan, para rabu, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Dan harus disaksikan, para tarètan, oleh dua saksi yang adil. Sè dhâddhi saksè tatangghâna otabâna majhâdhi'ân sè adil, nèka para tarètan, para rabu. Sè aberri'in pernyataan jhâ' yèn ongghu-ongghu Daniel rèya la akabin. Sè èjâgâ nèka kan fitnah. Èngghi napa bhunten? Sè èjâgâ fitnah. Mangkana empèyan èonjhâng mangkèn, ma' lè tao. Malè empèyan ngaonèngè jhâ' mon pasangan Hanif sareng rakana Daniel nèka sudah resmi menikah secara agama, para tarètan, dan secara undang-undang negara. Essa, pon. Dhâddhi tekka' pon èsambi ka ka'emma, ma' dhâddhi ka Bândâbâsa, para tarètan. Sambi ka Jakarta, dong, ya. Iyâ, nèka para tarètan, para kan èpenggrèpeng, ah. Bâghellâ, nah. Kol jhâ' lè'-palè', jhâ', dong, ya. Tako' mè' potong. Nèka para tarètan, para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka para tarètan, para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Mèlana Kanjeng Nabi nèka memberikan solusi terbaik, Pak. Dhâddhi, mon pon ngabâssaghi ana' pon dibâsa enga' Daniel, enga' Ummi Hanifah, nèka para tarètan, bân-parabân, cèng-lancèng, nèka para tarètan, para yang mungkin mempunyai hubungan yang sudah dekat, Nèka para tarètan, abâ' sabâgâi orèng seppo nèka kodhu andi' atè kabâtèr, kan nga' ghâruwa, èngghi napa bhunten? Untuk menyelamatkan, nèka para tarètan, carana kabin kadâ'. Urusan salameddhân noro' bunte'. Alhamdulillah, sè èpakabin pon sataon, iyâ, Min? Nah. Tapi sudah ada tanda-tanda kehamilan, belum? Sudah. Alhamdulillah. Huh, mantep berarti. Nèka para tarètan. Sudah hamil istrinya? Ya, sudah. Oh, sudah lahir. La andi' ana' la, Min? Alhamdulillah. Nèka para tarètan, para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Dari pernikahan, nèka para tarètan, para rabu, 1 tahun yang lalu, alhamdulillah, ampon dianugerahi seorang anak. Mangkèn èsalameddhin, Pak. Mangkèn èsalameddhin nèka para tarètan, para rabu. Karena nèka adalah bentuk tanggung jawab orèng seppo. Karena Pak Hanif nèka bhungana nèka ta' kepra mangkèn. Èngghi napa bhunten? Bhungana Pak Hanif nèka luar biasa. Nèka para tarètan, para rabu. Èngghi. Kalabân rabuna panjhennengngan. Kalabân dâtengnga dhân ghulâ nèka para tarètan. Ka ka'dinto pangghuna, nèka para rabu. Nèka bhunga, talèbât bhunga. Pak Hanif nèka bhunga, talèbât bhunga. Nèka para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ. Jhâ' sakèng Gus Dodong ta' abu-dhâbu, jhâ' sakèng. Dâteng langsung aduwâ. Nèka para tarètan. Pon bhunga. Jhâ' sakènga, kan èngghi. Èngghi, èngghi, na jhâ' apidato. Wah, mon ta' èpangaraèn bi' Pak Hanif. Nèka para tarètan, para rabu. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Sakèng dâri bhungana, mèlana kabhunga'an mangkèn nèka para tarètan, para rabu, jangan pernah dikecewakan. Kabhunga'anna orèng seppo, kabhunga'anna tatangghâ, termasuk kabhunga'an dhi' majhâdhi' sè bâdâ neng ka'dinto, termasuk keluarga sè dâri ghuru jhughâ. Jangan dikecewakan kebahagiaan. Betul-betul dihadapi sadhâjâ persoalan è dâlem rumah tangga nèka, para tarètan, dengan kekanak-kanakan, dengan kedewasaan. Dengan kedewasaan, bukan dengan kekanak-kanakan. Èadhebbhin kalabân dibâsa. Nalèkana ngadhebbhin persoalan è dâlem rumah tangga, selesaikan dengan cara yang baik. Nèka para tarètan. Mon ghi' bisa ètanganin dhibi', tanganin dhibi'. Dâ' remma sakèrana orèng seppo bân mattowa ta' ngèdhing kabhâr, sanèka. Nèka para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Èngghi. Padâddhi kamantan sè bisa èambuwâghi. Padâddhi kamantan sè bisa èandalkan. Nèka para tarètan, para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Karena jhâ' nyi'-maronyè', Nil, ya, Nil, ya. Jhâ' nyi'-maronyè'. Nèka para tarètan, èngghi parlona bâk rajâ, modhâlla bâk bânnya'. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Nèka para tarètan, para rabu, èngghi acara parlo enga' nèka. Nèka pon sanapa, pon? Coba na' karèna dhibi'. Mara tong-bitongan. Kowadina sanapa? Dândânan kamantan bi' malatè odi'in nèka sanapa? Para tarètan, para rabu. Èngghi. Nèka ta' matè sajuta, Pak. Laèn tèropa. Nèka para sound system hadra nèka sanapa? Jhâ' bherri' tos sèket na'-kana' nèka. Bâ mon ta' èpèkol marèna hadrana. Nèka para tarètan. Èngghi. Sè èparèngaghin ka empèyan sanapa? Din kiyaèna sanapa? Bâ ghellâ', ghellâ'. Mon maso' ka bitongan. Nèka para tarètan, para, laèn acara mangkèn, laèn acara sè dumalem nèka. Sè lagghu' malem nèka para tarètan, para. Madhâteng dzikrul, sanapa sè èpakalowar? Mè' ollè kortingan, karena keluarga ka'dinto nèka para tarètan, para rabu, termasuk jamaah aktif, ollè kortingan, diskon. Kèng sanapa persen jhâ' nya'-bânnya'. Apa ghellâ' na ghellâ'. Untuk saparo. Anganga kiyaè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lo bânnya' biaya sè èpakalowar. Nèka para tarètan. Dhuwur jhâm ta' ènjhâm. Semua dilakukan. Nèka para tarètan. Sobung laèn. Karena demi kebahagiaan sè kedua nèka. Mèla jhâ' pon dhân kaulâ, kodhu bisa dhâddhi kamantan sè kennèng ambuwâghin, kodhu bisa dhâddhi kamantan sè kennèng taroè. Jhâ' sampè' ghârâ-ghârâ hal sapèlè è dâlem rumah tangga dhâddhi rosakka. Dipertahankan. Paènga' è nalèkana Daniel ghi' nèser. Paènga' è nalèkana Daniel ghi' terro dâ' ka orèng binè' sè anyama Hanifah nèka, para tarètan, berbagai macam cara dilakukan untuk meyakinkan hati seorang wanita. Bukan hal yang mudah, Pak. Nèka para tarètan, para rabu, èngghi. Rèng binè' nèka para tarètan ta' ghâmpang narèma orèng lakè', ghâmpang. Nèka para rabu sè bâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Banyak perjuangan yang dilakukan, kan, iyâ? Nah, ongghuwân, kok. Modal ghântheng ta' ngabbhiyâghi, la. Nèka para tarètan, para rabu, ongghuwân. Nèka para tarètan, para rabu. Banyak perjuangan. Dhâddhi, paènga' dâ' ka perjuanganna, è nalèkana ghi' senneng, è nalèkana ghi' terro, dâ' ka orèng binè' nèka para tarètan, para rabu. Saèngghâna para rabu, jika kita ingat rasa sennengnga abâ' ghi' partama kalè dâ' ka orèng binè' nèka para tarètan, akan mengalahkan sadhâjâ kasossa'an-kasossa'an yang akan dihadapi dalam rumah tangga. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon enga' lambâ' nèka para tarètan, para rabu. Rèng binè' nèka ta' kèra bân-sorobânnaghi, ta' kèra bân-sorobân èbâghi ka rèng lakè', Pak. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Bânnè ghun pèra' meyakinkan hati seorang wanita yang bernama Ummi Hanifah, bhunten. Tapè kodhu pènter arayu mattowana, kan nga' ghâru. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Nèka para rabu. Embiyan mangkèn ètarèma. Wah, alhamdulillah, asokkor. Èngghi napa bhunten? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mèlana para tarètan, para rabu. Karna mangkèn mon dhâddhi manto. Can dhâbuna Kè Hosnan, manto sè abhânto, sè abhântowa. Bânnè tok-matotok kadhi mattowa. Ngèdhing, toh. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka para tarètan. Manto sè abhânto bânnè tok-matotok kadhi mattowana. Nèka dhâbuna almarhum Kè Hosnan nga' ghâruwa. Bahkan mon acara kabinan enga' nèka. Nèka para tarètan. Ana'na embiyan nèka ana' ghulâ. Ana'na ghulâ ka ana' embiyan. Nèka para tarètan. Karena memang tidak ada perbedaan antara ana' dhibi' sareng ana' manto. Di saat sudah diakad, di saat sudah dinikahkan, para tarètan, abâ' kodhu bisa legowo, kodhu bisa narèma jhâ' yèn ana' manto nèka ana' dhibi', Pak. Allahumma shalli ala Muhammad. Lamon abâ' nèka aromasa jhâ' mon ana' dhibi', tidak akan ada ketersinggungan, Pak. Sè manglowa ta' sengka, èngghi napa bhunten? Manto sanèka jhughân kodhu sadar jhâ' mon abâ' nèka ana', nèka para tarètan. Dhâddhi mon èpanglo bi' mattowana kodhu ngèdhing, toh. Jhâ' kadhâng, oh, ma' èbâlâ'ân rèng buru-bubu. Nèka para ghi' nyangkola, nyangkowal, kok. Èbâlâi, malaè. Kan kabânnya'an manto nga' ghâruwa. Èngghi napa bhunten? Kabânnya'an nga' ghâruwa. Embiyan jhâ' sanèka, Cong, ghi. Èbâlâi bi' rèng seppona, bi' mattowana. Kèdingngaghi, pon. Ta' osa nyangkowal. Nèka para tarètan. Kèdingngaghi, pèrengngaghi. Bhâghus duwâna dukan. Dhâddhiyâghi jimat è dhâlem atèna. Insyaallah èparèngè salamet. Amin ya rabbal. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka para tarètan, para rabu, sè bâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Dhâddhi ghânèka, Pak, sè dhân kaulâ bisa sampaikan, pesan-pesan, nasehat, otamana kaangghuy kamantan anyar, lebbi-lebbi kamantan laju nga' embiyan, ngghi. Nèka para tarètan, kamantan anyar èbâlâi ma'lè ta' nyar-ngalanyar. Kamantan laju sanèka jhughân, parlo kèya èbâlâi, ma'lè ta' dhâddhi kamantan sè budhu. Nèka para tarètan, para rabu. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi ngèrèng, sama-sama dipertahankan keutuhan rumah tangga kita. Ada kewajiban yang kita emban di pundak kita. Kewajiban terhadap istri dan anak-anak kita. Bânnè ghun pèra' urusan makennyang tabu', Pak. Nèka para tarètan, para rabu. Èngghi, ngalaksana'aghi kawajibhân bânnè ghun pèra' urusan nafkah dhahir batin, bânnè. Ada kewajiban yang tak kalah penting, sènga' jâgâ ibadana kaluwargana, jâgâ akhlak bân etikana kaluwargana. Mungkin ka'dinto sè bisa èatorraghi, sakonè' mator moghâ manfaat barokah. Hadanallahu wa iyyakum bi ahsanit thoriq. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.